Տէր Յիսուսի անունով կ'ողջունեմ ձեզ, թանկագին եղբայրներ, քոյրեր, ուր որ ալ ըլլաք, թող Աստուծոյ օրհնութիւնը հանգչի ձեր վրայ։ Երէկ ամբողջ քրիստոնեայ աշխարհը, արեւմուտքի մեր Փրկչին ծնունդը յիշատակեցինք եւ նաեւ հայկական ծնունդն ալ կը սպասենք, փառք կու տանք, որ Տէր Յիսուս աշխարհ եկաւ, Բեթլեհէմի մէջ ծնաւ, որպէսզի մարդոց փրկութիւն ապահովէ։ Եւ փառք կու տանք, որ կատարեց, ամէն բան կատարեց եւ ետքը երկինք համբարձաւ։ Մենք ծնունդի խորհրդածութիւնը պիտի շարունակենք այսօր ալ, այնպէս որ անցեալ ուրբաթ կարդացինք Մատթէոսի 3-րդ գլուխէն Յովհաննէս Մկրտիչին առաքելութեան մասին, որ ան Մեսիան դիմաւորելու համար ժողովուրդը պատրաստելու ելած էր, թէ Մեսիան Տէր Յիսուսը ժողովուրդին ներկայացնելու, յայտնելու եւ թէ ժողովուրդն ալ պատրաստելու։ Ուրեմն ըսինք ինչպէս պէտք է պատրաստուինք Յիսուսի ծնունդը տօնելու, տեսանք առաջին կէտը ապաշխարութիւնով, սխալ միտքեր սրբագրելով, այնպէս որ առաջ որ յաւիտենականութեան անցնինք, ամէն օր յօժարինք մեր մտքերը սրբագրել, մանաւանդ այս ծնունդի օրերու մէջ պէտք է մեր սիրտը ուղիղ ըլլայ եւ այնպէս որ որեւէ դառնութիւն, ատելութիւն որեւէ մէկու հանդէպ պէտք չէ ունենանք։ Այնպէս որ այսօր կը շարունակենք մեր նիւթը։ Ինչո՞ւ պէտք է ապաշխարենք։ Յովհաննէս Մկրտիչ ապաշխարութեան կոչ ըրաւ եւ ըսինք, ապաշխարութիւնը մտափոխութիւն կ'ենթադրէ։ Սխալ միտքեր պէտք է սրբագրուին։ Պէտք է ապաշխարենք, որովհետեւ ապաշխարութիւնը մեզ Աստուծոյ հետ կը հաշտեցնէ։ Անոր հետ հաղորդակցութեան կապը կ'ամրապնդէ։ Մեր սրտերը, խիղճերը խաղաղութեան մէջ կը պահէ, երբ մենք կը սրբագրենք մեր մտքերը, կը յօժարինք փոխելու մեր միտքը։ Ապաշխարութիւն մտափոխութիւն կը նշանակէ։ Մեզ շնորհքի մէջ կը հաստատէ։ Ապաշխարող անձը իր վրայ Աստուծոյ օրհնութիւնները կը հրաւիրէ, իսկ անապաշխար սիրտը, կարծր սիրտը, որ չ'ուզեր իր խելքը փոխել, իր վրայ կը հրաւիրէ անէծքը եւ բարկութիւնը։ Որպէս անապաշխար, եթէ միտքը չփոխէ եւ չապաշխարէ, Աստուծոյ կողմը անցնելով, մեղքերը խոստովանելով, իր վրայ Աստուծոյ բարկութիւնը կը հրաւիրէ։ Որպէս հաւատացեալ, եթէ մենք չյօժարինք ամէն օր մեր միտքը փոխելու, պատրաստուելու, մեր Փրկչին նմանելու, այն ատեն մի ակնկալէք Աստուծոյ օրհնութիւնը։ Ապաշխարութիւնը միայն գործուած մեղքին համար զղջալ չէ, միայն վշտահար զգացումներու մէջ ըլլալ չէ, միայն տրտմիլ ըրածին համար չէ, այդ չէ։ Ոճրագործն ալ, երբ ձերբակալուի, կը տրտմի իր ըրածին համար։ Յուդա եւս, երբ Յիսուսը մատնեց, զղջաց, եւ այդ զղջումը ապաշխարութեան չառաջնորդեց, այլ անձնասպանութեան։ Վճռական որոշում մը առնուելու է, ուրեմն այդ ալ մեղքերէն հրաժարելու որոշումն է։ Ուրեմն, հոս կարդացուած համարին մէջ, որ մենք անցեալ ուրբաթ կարդացինք, Մատթէոսի 3-րդ գլուխին 5-րդ համարը կ'ըսէ. «Այն ատեն Երուսաղէմ ու բոլոր Հրէաստան ու Յորդանանու բոլոր կողմերը իրեն կ'ելլէին»։ Չուզեցի այսօր անգամ եւս կարդալ նոյն հատուածը, ժամանակս ծախու առնեմ ըսելով։ Ուրեմն հոս կը տեսնենք Յովհաննէս Մկրտիչ Տէրոջը ճամբան կը պատրաստէ, ապաշխարութեան կոչ կ'ընէ, եւ այս համարը որ կարդացինք, բոլոր Երուսաղէմ, Հրէաստան, Յորդանանու բոլոր կողմերը իրեն կու գային։ Այս համարը այսօրուայ քրիստոնեաները պէտք է ամօթով թողէ, բայց այնքան, ինչ ըսեմ, սրտերնին կարծրացած է, որ նոյնիսկ չեն զգար ամօթը։ Հակառակ անոր, որ Յովհաննէս Մկրտիչ պատկառելի մէկը չէր, երեւոյթը անախորժ, խօսքերը խիստ էին, պատգամը, զոր կը փոխանցէր, դժուարամարսելի էր, ասոր հետ մէկտեղ հեռու տեղերէ ժամեր քալելով իրեն կու գային, բաւական կը ճամբորդէին մինչեւ Յովհաննէսին հասնիլը։ Իսկ այսօր մեր հայ ժողովուրդին մեծամասնութիւնը 15-էն 20 վայրկեան չեն ուզեր ինքնաշարժ քշել եկեղեցի յաճախելու համար, Տէրը պաշտելու եւ անոր խօսքը լսելու համար։ Միւս կողմէ, սակայն, 1 ժամ կը քշեն ինքնաշարժով խրախճանքի երթալու համար։ Տոմսակին գինն ալ կարեւոր չէ, որքան որ սուղ ըլլայ։ Երեխաները ուր պիտի դնեն, անոր ալ ճարին կը նային, տակէն կ'ելլեն, մէկը կը վարձեն, կը վճարեն անոր ալ։ Բայց եկեղեցի չեն գար։ Հոս կը տեսնենք, հեռու տեղերէն ժամեր քալեցին Յովհաննէս Մկրտիչին քով երթալու։ Ուրեմն, Յովհաննէս Մկրտիչ թէ եկող Մեսիային ճամբան կը պատրաստէր, թէ ժողովուրդը կը պատրաստէր, որ աշխարհ եկող Մեսիային ընդունին ապաշխարութիւնով։ Ասի տեսանք։ Երկրորդը, ինչպէս կը պատրաստուինք, ապաշխարութեան արժանաւոր պտուղ բերելով։ Այս ալ կը տեսնենք 8-րդ համարին մէջ։ Մատթէոս 3:8, կ'ըսէ Յովհաննէս Մկրտիչ, ուրեմն ապաշխարութեան արժանաւոր պտուղ բերէք, եւ մի խորհիք դուք ձեր ներսիդին ըսել, թէ մենք մեզի հայր Աբրահամը ունինք։ Այսինքն, երբ մեր մտքէն սուտը, սխալը, առասպելը կը հանենք եւ ճշմարտութիւնը կը զետեղենք, պէտք է մնայ հոն, պտուղ բերէ եւ ճշմարտութեան վրայ հաստատուելով մեր կեանքը պտղաբեր դառնայ, շարունակական երեւոյթ մըն է։ Փուճ պարծանքներ չունենանք, ինչպէս փարիսեցիները, մենք հայր Աբրահամը ունինք, ուրիշ տեղ մը մենք Մովսէսը ունինք, եւ այլն, եւ այլն։ Այնպէս որ մենք ալ փուճ պարծանքներով չպարծինք, երբ մեր ներկան ցաւալի է, տխուր է։ Հիմա կարեւոր հարցը հետեւեալն է։ Հրեայ ժողովուրդը իրենց անցեալի Աբրահամով, Մովսէսով, Դաւիթով պարծենալով հանդերձ, ընդունեցի՞ն Մեսիան։ Ոչ, չընդունեցին։ Ինչո՞ւ համար չընդունեցին։ Արդեօք Յովհաննէս Մկրտիչ չկրցա՞ւ շիտակ կերպով զանոնք պատրաստել։ Յանցանքը իր կոշտ խօսքե՞րն էին, իր դժուարամարսելի քարո՞զն էր, արդեօք զանոնք վիրաւորա՞ծ էր իր խիստ խօսքերով, անոր համա՞ր Մեսիան մերժեցին։ Ոչ, իրենք չուզեցին, իրենց ազատ կամքովը մերժեցին Մեսիան։ Մոռնանք հրեաներուն դիրքորոշումը։ Այսօր ի՞նչ կը տեսնենք մեր շուրջը։ Ի՞նչ է պարագան։ Մարդիկ ընդունա՞ծ են Բեթլեհէմի մէջ ծնող Փրկիչը որպէս իրենց Տէրն ու Թագաւորը։ Կը կարդանք Յիսուսի ծնունդը նկարագրուելով, որ Յովսէփ եւ Մարիամ դուռէ դուռ գացին, որպէսզի տեղ մը գտնեն ծննդաբերութեան համար, որպէսզի Յիսուս մանուկը ծնի, սակայն կը կարդանք, որ տեղ չգտնուեցաւ։ Դուռ մըն ալ զարկին, ան ալ իրենց ըսաւ. «Ախոռ մը ունիմ, գացէք հոն»։ Եւ Յիսուս մանուկը մսուրի մէջ, ախոռի մէջ ծնաւ, քանզի իջեւանի մէջ տեղ չգտնուեցաւ։ Կը խորհիմ, թէ այսօր ալ նոյնն է պարագան։ Մարդոց մեծամասնութեան սրտերուն մէջ Յիսուս տեղ չունի։ որպէս Տէր եւ Թագաւոր տեղ չունի։ Անոնք միայն կ'աղօթեն, կը խնդրեն, որ իրենց ծառայէ, հիւանդները բժշկէ, գործի յաջողութիւն տայ, դրամ շահին, լաւ անցընեն, սակայն որպէս Թագաւոր, տէրերուն Տէրը տեղ չունի իրենց սրտերուն մէջ։ Հակառակ անոր որ միայն այսպէս քաղաքավարութեամբ կը խօսիս, քարոզները Յովհաննէս Մկրտիչին պէս խիստ չէին, վիրաւորական չէին, չեն հիմա, աղուոր կը խօսիս, եթէ պէտք է կը շոյես ունկնդիրներուդ, որպէսզի չվիրաւորուին։ Այնպէս որ հակառակ աս բոլոր դրական պայմաններուն, քարոզիչներ չեն վիրաւորեր իրենց ունկնդիրները, ինչպէս վիրաւորեց Յովհաննէս Մկրտիչ, հակառակ ասոր տակաւին մարդիկ կը մերժեն Քրիստոսը իրենց սրտերուն մէջ։ Այնպէս որ Աստուած ողորմի եւ աղօթենք, որ այս Ծնունդի եղանակին մէջ շատերուն մտքերը լուսաւորուի, հասկնան, թէ ով է Բեթլեհէմի մսուրին մէջ ծնող մանուկը, եւ ընդունին իրենց սրտերուն մէջ։ Յիսուս Թագաւոր թագաւորաց, Տէր տէրանց է։ Թերեւս մէկը ըսէ. «Այն ատեն իջեւանին մէջ տեղ չկար, որտեղ մարդիկ չէին գիտեր, թէ ով էր կոյս Մարիամը, ով էր, որ պիտի ծնէր, բայց այսօր բոլոր մարդիկ գիտեն ով է Յիսուս։ Ան Աստուծոյ Որդի է, մեռաւ մեր մեղքերուն համար, յարութիւն առաւ»։ Ասոր հետ մէկտեղ նորէն չեն ընդունիր, չեն ընդունիր։ Ուրեմն մենք պէտք է Յիսուսի ծնունդը տօնենք, պատրաստուինք մեր սրտերը բանալով, ապաշխարելով եւ ապաշխարութեան արժանաւոր պտուղներ բերելով։ Այնպէս որ երանի թէ այս ծնունդը բոլորիս համար յատուկ ըլլայ, մեր կեանքերը նորոգելու նպաստէ, աւելի լրջութեամբ Քրիստոսի հետ քալենք, աւելի հեզ ըլլանք եւ պտղաբեր կեանքեր ապրինք, պտուղ բերենք իր փառքին համար։ Այո, Քրիստոս ծնաւ եւ յայտնեցաւ, մեր բոլորին մեծ աւետիս է, սակայն մենք պէտք է Տէր Յիսուսը ընդունինք մեր սրտերուն մէջ եւ անոր հետ քալենք եւ ապրինք անոր փառքին համար։ Այն ատեն անոր ծնունդը մեծ կ'ըլլայ մեզի համար։ Տէրը ձեզ իր շնորհքին մէջ պահէ։ Ամէն։